Nous quittons le port de la Restinga sur El Hierro aux Canaries samedi 7 novembre autour de 13h30. On quitte les copains, on quitte les Canaries, on quitte l'Europe pour se diriger vers le Cap-Vert. Alors, c'est une nouvelle étape dans le voyage. On repart vers l'inconnu. La traversée, j'espère, s'annonce plutôt agréable. On a mis du temps à se préparer. On a beaucoup travaillé ces derniers temps aux Canaries sur le bateau, puisque la traversée du Portugal jusqu'aux Canaries avait été un peu mouvementée, un peu très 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 mouillée en fait, puisqu'on a eu des problèmes d'étanchéité dans les cabines. On a eu quelques avaries, des problèmes avec le pilote automatique. Donc on a dû barrer encore, on a dormi dans les draps et dans les matelas complètement détrempés. Donc on espère qu'on a bien préparé tout ça, en tout cas on s'y est appliqué, et puis on espère que cette fois-ci ça va être beaucoup plus cool. Voilà. Bon, on sait aussi que souvent c'est un trajet sur lequel ça bouge un peu, il y a de la houle croisée, donc on va voir. Mais la météo, ça annonce pas mal. Il va y avoir peut-être quelques jours un peu plus formés au niveau des vagues. Donc on va voir comment ça se passe. Mais on part content, enfin en partie. Nous, on est très contents d'avancer. Et les enfants sont un peu tristes de quitter leurs copains, enfin leurs copines surtout. Mais voilà, c'est les lois du voyage et il faut savoir partir. À chaque fois, c'est des rencontres et c'est aussi des au revoir. Mais là, pour le coup, ce sont des copains qui voyagent aussi, donc on sait qu'on les reverra un peu plus tard. Mais néanmoins, Titouan notamment est assez triste de quitter ses copains. Voilà. Donc, premier jour, il y a un petit souffle. On est au sud de l'île d'El Hierro, donc on est sous le vent de l'île. On n'a pas beaucoup d'air. On s'éloigne au moteur sur 8000, histoire de retrouver un petit peu de vent un peu plus au large. Et puis, il fait beau et il fait soleil. Il y a une petite houle de travers qui est pas très agréable, au moins pour moi. J'ai un peu du mal et je suis un peu malade. Voilà, un petit peu de mal de mer. Abel aussi. Titou, lui, en pleine forme. Et Capitaine Nico mène les choses. On s'éloigne de l'île d'El Hierro. On a attrapé un petit peu de vent. On avance à 2 nœuds 5 à peu près. On a pu mettre les voiles. Et voilà, on fait notre chemin tranquillement. Toujours la houle de travers. Et c'est très inconfortable pour moi. J'ai pris le temps de cuisiner du poisson que des pêcheurs nous ont donné avant de partir. Et je me sens pas très très bien. Du coup, je vais me coucher. Et Nico va prendre l'écart là cette nuit. On va tester notre nouveau dispositif. En fait, on s'est équipé d'une tente, d'un abri solaire pour mettre sur le pont, puisqu'on n'a pas de cabine centrale. Et les enfants ont déjà pu profiter de cet espace pour jouer tranquillement cet après-midi. Et là, pour la nuit, ça va nous permettre aussi de pouvoir faire une veille abritée. Voilà, donc en espérant que ça aille mieux demain pour moi et pour Abel aussi, qui est un petit peu malade. Mais il fait très beau et on avance doucement en espérant aller rattraper le vent un peu plus loin. La nuit s'est bien passée. Nico a fait son quart. Il a veillé toute la nuit, bien abrité dans notre petit abri solaire de pont. Et du coup, il lui semble que le temps est passé plutôt vite, ce qui m'arrange parce que moi, ça va toujours pas. J'ai toujours un petit peu le mal de mer. Donc, comme ça, je peux me reposer et je pense que demain,
ça ira mieux. Alors, cette nuit, on a avancé toujours pas très vite à 2-3 nœuds. Alors, on a fait sur les premières 24 heures, du coup, on aura avancé de 80 000 seulement. Bon, on est loin de. Enfin, on n'est pas très loin des 100 000 par jour, mais il en manque un petit peu. Bon, on va essayer de rattraper le retard.